Musica 1-0-0 anche se Una partita moscissima e niente Appena trovo l'avversario riprendo La registrazione e vediamo come si comporta Eccoci qui raga L'avversario trovato Napoli Roma Sappiamo tutti come è andata Nella realtà vediamo un po' di cambiare Maximovic Amsic Alan Vede Milik Esce Kaleon il cross Milik Milik Che gol Oh mio dio Gol inaffettato Colpo di testa A battere il portiere della Roma 1-0 Napoli Alan Kaleon Ora Milik Kaleon Kaleon Per Milik Attenzione Entra autogol Grandissimi 2-0-0 Napoli Oddio Milik Cosa scivolata Mette pressione a Scesni E palla Che scivola In rete 2-0 Napoli Attenzione a Mohamed Supera Maximovic Ancora Salah Salah Tiro 2-1 Milik Alan Palla per Kaleon Attenzione Punizione Mi Milik La battuta Attenzione Prova bassa Non è vero Non va Attenzione Diavara Gulaam Amsic Gran palla per Insigne Insigne Lorenzo Lorenzo Insigne Ancora Palla per Amsic Non va Perotti Isai Gran intervento Isai Palla per Kaleon Buttata fuori Finisce Così anche il primo tempo E niente Andiamo A fare un cambio d'obbligo Cioè Mertens Mettiamo anche i gabbiadini Voglio vedere un po' come va Andiamo subito Nel secondo tempo Palla per Mertens Non va Peres De Rossi Attenzione Ecco di balè Amsic Buttata giù Pallaccio Palla per De Rossi Ancora De Rossi Prova Maximovic Adè via Carcio d'angolo Per la Roma Perotti La mette Attenzione Manolas Poi Maximovic Che cazzo fai Ancora Salala Battuta Salala Mette Il colpo di testa Reina Poi Gallan Miric Diavara Diavara Supera l'avversario Diavara per Mertens E guarito Mertens Mertens Palla per Diavara Vedete i gabbiadini Mario Ruido Ma no Di nuovo Mertens A terra Porca miseria Kulibadi Maximovic Kulibadi Amsic Milic Vede lo scatto Di Manolo Manolo Gabbiadini Si gira bene Gabbiadini Gabbiadini Sbaglia Attenzione Salala Salala ancora Palla per Dzeko Tiro Oddio Oddio Vieni la Dzeko Attenzione a Dzeko La mette Reina Amsic Riparte lui Amsic Mertens Milic Ancora Mertens Palla per Amsic C'era Bruno Perez Milic Si gira Ancora Milic Milic Ci prova Tata Milic Ancora Milic Palla per Mertens Ci prova Deviata Poi Allan Prova in qualche modo Shesney Attenzione Sono tutti soli Attenzione a Sharawi Attenzione a Sharawi Reina c'è Grandissimo Reina Dai cazzo Dai cazzo Spazziamo sta palla Allan In qualche modo Ma che cazzo fa Cazzo era che si era buttato da terra Ravarco 2 Oddio no No vabbè Che cazzo puoi avere Oh e che cazzo Questo stifari Eh vabbè Finisce qui La partita 2 a 2 Milic Che Segna così E niente raga Finisce qui Se vi è piaciuto lasciate un like Commenti Scriviti al canale Ciao a tutti Ciao a tutti